Mane no ge ga help Bible sef. Mi a te we gwan you well o, based on when Go on, go on, go on. Ma only do tell me no we gbe all this kind of thing. Go on, go on, my sister. So when no order for eh, order for eh, suppose e not help the woman because at the same that situation ni or tell me we pass through eh. So order for eh, or suppose e not move than the woman ni. So when the baby mother, they not make it now like psychiatry hospital. My sister, mama, mama. Oh, Anna, we not live and hold on. We now we are out here, brother. Oja chemata. Agbi bata ni. Ne megu, megu, ne me mi abata. Owe ewe ne me fi ogo we. That is me for you. Me wa go. They fear to fuck nyash. We now out here, we are ni we are yekwe no sikopu ni. Le me no la dia mu e. Answer me with your clean ube. Ibato ti no ku agba na o. We now Mommy, iya we. Mommy, iya we. We now out here. Mommy, you understand the question. He can question, but since we don't more involve in it, why can't you? So, I'm when the government take a die, because a man, only a girl now, no, you a man, yeah. Now, that doesn't mean life for her. Our iya marry gbe ni ro when that no you we ya fi government. Èmi ya fẹ́ no ta. Understatement, you know. All ye time a live video. The normal thing with man here. So me out here, bro. Ejo. That will not tell me. So I'm la. If you feel body, if you want na, when you don't have the police here. Ukpe the girl to agbe. Make your brother no go, no go, brother. Or no go, no go government. Where the government about them? Oh, Emi no wa shock him ever self, mommy. Emi no wa shock him ever self. Wo wo. Ewe won mo. We you wa gbe 4 years here with psychiatric hospital. Ere ruwe ma igba ige a. Daddy, we see. Apisi we no. We wa wo me 4 years ogbagbe. Ezo no wi ladian unu. Ezo no wi ladian. Unu oda we nu. Yeah, but I be page no game. Wow. Wow. Egbu ani my advice no here. Egbe ra eh. Egbe ra ge ni. E government ma wono ese ai. Umo ni ave no worry. Egbe wa na we no ya gun. Egbe ra eh. E ma ta no sha. Ma ige ifu le ni ana we maybe we eh. Iwa le ni akere. Oh, my easy. Eri vie ka ma we na we but ya argue. Me wa emi ni yo ni vie ga ta. Owa ala me ho gaga no. Eki e ha gia ya to eni gena wo ze. Wo ze na ya to. Why ga ge ni why wa mu e wo ri ya. Eh, je no be so. Ati ya to wa. Why not? E donate ya we go along na. Ya we donate. Donate. Aba mo ra gere na na. Amo ra gere. Yes o. Mommy o, mommy o, na o wa gbe o. Ah, when I we gbode na we te matter. Since you were a situation ge a woman ni. Since you were situation, oge single mother ge dey we oni. The boy need to follow up. You understand now, mommy? Because oma keke no wa abandon e wa ni. Because wa abandon e government e ti ya wa mess e up you nyafu. Yes, we can no give for me. Eke no give na ti we say. Anything no live video ni. Police everything. Iya rema. Iya watch. Wa iho Nigeria we have a Twitter police in na. E really look one got a D e anata between WhatsApp call. E boy me ati jo. A live video na do go on. Only thousands no ga no give her. Iye ki ana ya te mi ni na do ata we gbe man ni wo the live video. Okon kon gbe. No be lie. Iye ke no e no gi ase ti set e iye ke because iye ha onya me ni. E ki of your boy yo he e ri owo ri e ono na iye ka na ta. E gbo e boy na we no o we ti o we woke. Ni e we e ga ye mo pa ni boy ta we ze wo wo ki ye. Omo no bi ni ye. O we ya reserve mo. I was there. Oh, me ma understand. Don e boy ni fi boy ye where? E ri e di bi e ga ta lo. Why una when I tell you ke? They dey work with me. No. Amen. E boy ni ta. Okay. Emi no do ata ne gbo e police. Emi ni wa emi ya gwan ba. Emi ya ta wa we maybe we a condition ni no je ni. Emi no do ta lo. E police e ti arrested boy ni. Ofu ye But how true is it? Eh? Matter no know. So for me, oh, we are tarieke. Because any government here na Taiwan, I do a secret in Eboya mi mafo. Ni wa tarieke ke they say na your life, all those your life part. But any concern the police in there. Mommy, oh, because where there, mommy, where no there no have mental issue na. Yeah, matter no matter. Ti what over. Where they no have mental issue na tell me, anybody man take it serious. Or a police have it to You understand the Well, you understand the You understand the way she. Mommy, emene oho na ta na no na accuse a baby father na. What I'm saying, well, because I go ahead and magba because ye doctor. Erere gbane do ma no we TikTok ya. Erere gbane, sister. Hey, but always psychiatric home na. Ogbe na, we ma de le. Iye we boy to ya ri be, we be ni ayi psychiatric ya ri ya. Ogbe na, ogbe o, as your Ogbe na, ogbe. But we ma de the document, yeah, ti ari kun ninu my sister. Eri fere fi, eri fere fi, Mommy, I want boy, man, Rita Success. Away, but police confirm it. It is a lie. Okay. That is why they told the boy to give her distance. Okay. We no le we ne psychiatric hospital here. Okay. We no le. Now, every me suspect we now. Why is this boy still okay? Get a lover, love the honor go ero abi. Is the boy after second? So why is the boy still coming online? Do I Oh, yeah, boy, a woman now. Always drag her now. You know, they now go call her. We not do a woman. We not do a million. Of course, yeah. Yeah, oh, boy, ni said all those things. Then you know what we are getting another. The boy no want Emi ne the girl wey ta mommy. Emi ne the girl wey ta. The girl wey ne the boy viomo we do a tue and e matter wey ta. Among boy ni. Okay, Yeah, boy, you want boy. Oh, you want boy. Now instead of the boy, no more boy. Okay. I'm sorry. Inya we the boy ye baby money oge the woman ogo vie. Inya we ege the boy e share ne wo. All these kind of things. Oh no see. Oh ye the girl So why are they donating money for her? What is she going to use the money for? Igbe wo me o. Owo ame gbin yen na owe do eva ni ari ni e bread bread. Although anyway, girl. Man ninu ya, it's okay, mama. Anyway, man ninu ya name or anything. Okeke ne man yari eva ene. Okeke ne man yari eva ene. As far as worry gbetia. We o ekemi kemi no riri we omo ni ni koko ni okwo ni obi o ene. Hey, God bless you, mommy. Me no kwo ni riri gbedia ni. Ema no ma hospital o ka wi yari. E yari eva agbo no ma hospital. E ave pastor ve gbeso e ve ge ya ve amwe pastor. Okeke no kwo ni ya de ni e. Omo no ga e 50 euro. Omo no ga e 100 euro. Mama, many ani jeni. Many ani jeni. Many ani. Agbo na pa e kana. Na wa. God bless. We are taking life easy. Mama o, oge me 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 they are according to the law. Apart from emi amero no se me. Mama, that girl is being taken. Mama, that girl is being taken care of. Whether he has taken care of me pa hospital. Oh, we shouldn't deceive our. What we can Psychiatric hospital dey. Psychiatric hospital. That girl is being taken care of. Being taken, do wa mi anybody no win around them. Wa win around here. Wa win around here. Take care. Where admission there? Imagine take care. One thing a love ebo na no. Who's the name? Take hold on, hold on. Hello, hello. Wala 1 minute. Sana mommy. Hello, hello, Mama Doris. I age hospital very psychiatric ọpa because unu gbani na age hospital ime le unu ya. Eva ni amu ni ma bi talo gano. E ja make example. Dami o. Psychiatric, ma psychiatric. Hospital. E the same food you know. Alugare ra ni a supply. Psychiatric kata ya ti le psychiatric. No go pa mi o. Ba pa ya le da me ogun me gu we gwa ma jo na. Da me o. Ke e ko. Da me o we mudia ni agoma ve gun agun meta ma we. Listen, mudia. Da me o. E kana na le ra e, we majore me na win na wukoni. About 15, me ati camion odo amu eva e. Iya supply hospital ya no re city ma. Eva e hospital, eva hospital. Aluga eva hospital. Then ave manivere prisoner. Eva ave the same food in Italy le. Ya no hospital ya luga we. That oge never oge maybe so no me diabetes, e so no me. So all ya luga. So eva pa ya kia dami eva pa ya kia supply. Iye supply we eva any other gbe mo we gwe. E ko vebo, e ko vi mane black. Okay? E bo amu eva re bana. We ti ri gwa vi ya gbari eva pa ko vi ya te okay. No mane mama, hello, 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 Ije, hold on. Mama, mama. Mama, dami o. Hold on. Hold on, hold on, hold on, hold on. E ko von wa iye le wa agbon. E mu ma yo ni ma re denu we je wo. E ma ka iye le wa agbon. E bo von wa ko o hi ata bi iye le wa agbon. Go so iye le wa agbon. Ma le tell me ba iye le wa agbon ma na ma ta. Iwe dami oje. Eva eni amu no ma hospital. O we take care of iyan. Ina we ebo no admission. Oda fiyan no mo do. Ah, because we are here agbon, see argument here. Oh, mati yare wa agbon. No, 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 no. Degeni yata we yare wa agbon. Mata we yare wa agbon. Hold on, hold on, hold on. Ma yere wa. At a hospital. Ana we iyan re wa eni ya. We iyan re wa agbon ni ya. Oh, we are take care of. You were tabana. Una we yare wa agbon, we wa agbon ni aye ni ya. Wa agbon. Oh. Ya fi, ya fi, ya fi, ya fi video, ya fi video na gwe wo. Mama, hold on. Eti ma ya wa mama. Mama, eke ma ete mo, eke wa agbon. Ime su je wa agbon. Mama, e wo yare wa. Wini ya gwana. Hold on. Aga ta we ye awe the 1 million ta we Lizzy wo ni ana donate igho ne. Since ya o Ewa, wa se, ewa, we mu dia ne no ma ve bu mama. Wa be wa o, wa be ne ka tu wa ya o, wa ko yo. Ewa, e ma ta kia. E do wa o, mama blue wa ya we se. E no yi me mo God o, e go e me na. Okay. Arun pa taba we after we 1 million teme wa donate neba. Ọmọ na we e boy ni mi o mi go mo. Okay, no ri nebo. Mo ri nebo. Yeah. Me I know what but o devil no hina ri nebo. Okay, if I don't know, sir. Yeah. Yeah. Otanaba. If I don't know, sir. If I don't know. So based on where a woman, nyonya, based on where the woman nyonya or money. So on my cake, Go, Emma, Emma, no nyamo. Emma no nyamo. Yeah, okay. Abi Emma no nyamo. So based on where the woman, or the man. So on my cake, where on my cake, where do you go the government? The no money where do the man? Pa ogbe ezin. Who can tell me where do you go the government? Pay no money. Mudia, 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 mudia. Me I know what I get when we ye. Ejemi je baba. Okay. Mama wa mo gba wa ro baba. Okay. Osu wesu no, osu wesu ni, osu wesu no single mother. Na pay go mo. Or you go get raw money ya. Or fin award you get raw money ya. Ewo. Awo. Okay, no so be awe bona here lo lugan wo. Ewo. Because of hospital. Oh, hospital dey gbe mara ni the woman. Mudiane wa, mudiane wa, calm down, wa calm down, wa mudiane, wa mudiane. Oh, hospital, why can you go more can oh, hospital? We there you go more can hospital. But no, okay, I'm just No, Demi get, no, Demi get the woman. No, we are Demi get. Awa mudiane, Demi get wa kana, wa okay no ori go so get ban. Why fear? Oh, you go no. Oh, I mean, I dead. Ah, where do you feel? Where do you can? Where can I? Baba. Wọ́n ní kò ní yan pay. Madam, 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 usu go ní yan pay ne, a single mother no suwe ni, yen fian get the man, when you ní yan pay ni ya. Iyan we the man na gbe. Since the man ma gwi, the woman re one side. Having yan pay, you go money. Madam, having yan pay, you go money. Yan gwe. Ipa Onaluga, Onaluga, baba. Omaluga, Omaluga, Omaluga. When the man are here, okay, okay, bro, madam, madam, madam. Madam, I know what's up. Madam, Mudianena, madam, we Mudianena. Madam, Mudiane, madam, madam, we Mudiane, madam, we Mudiane. We Mudiane ni merete, but we re mama gba, ere mama, ere mama gba. We na rigo gie. O even we here the hospital, we here ya the hospital on re magba. Just tire for this. Mama, Psychiatric hospital. Na na wa fear wa ma. That girl is being taken care of. Psychiatric hospital. Na na wa we na rigo gie. Ọmọ mental issue mami we. Oga, rigo gie hospital again. Here the hospital na no na rigo. Ọmọ ọmọ le gbe mara. My sister, why not for the hospital and family abandon? Why not for the hospital and family abandon? Okay, madam. That is me too. La, 1 million, 1 million, 1 minute. La wo wegui. Okuran wa hospital na e government pay every month. Even ya go ya the hospital wani. Why ya there? Why ya there? 150? Why ya there? Because she's vulnerable. Why ya there? 150. Why ya there hospital? 1 million we mujane e wana ma ya ye. 150. 1 million we mujane. Okay, okay, Mr. Mawe. Oh, God. 1 million we moderator wa. Mama lawo. Okay. Okay, na ata mujane before ke gwa madam. O so madam no we di ya pay na be Germany one na. E Germany one we ye, I wanna read Germany one. I mean, money ya pay na. Okay, to we ya be do. Okay, not so now we can look we via we ya pay ne. Okay, Baba Mujane o. Baba Mujane na wo ta wa. Ege ni ya arrest me. Eh? Do ege ni ya arrest me. O mene ni. Understand now? So, o mene ni na. Eh, can you imagine we the Germany one na be we Italy. The Germany, the Germany. Germany lo. Okay. The Germany 2 years. Oh, yeah, me. Understand now? So 2 years in it, can you imagine wa me ma less in here one day? Understand now? So whoever ni, if you pay no money pay now wa me, ah wa me, all day. Emi ni gwa lo, eh? O me dele gun me. Oni me ga ha we di ma ya dele ni get the woman. O ma suppose Okay. Okay, madam, madam, we pause na, madam, we pause na. Madam, we pause na. They want change this matter. Ogun we ga psychiatric hospital bitu we ga ruwe ga. 2 years. Okay, we ga e ga no we ga ye ni we ga psychiatric e we ma gba wa bi o wa ye wa because E ga psychiatric hospital pa no. Mujane oh, Unde strafe, unde strafe. Unde strafe. Aya arrest me, unde strafe. Ere we gba. Ere we gba. Okay. Yeah. Okay. Ada fondo atuo, okay, no dele vi gue. O we de mi so gue, o we rigo so no no ate gbe ye wa. Kakabo, kakabo. Good, because ere we gba bi. Yeah. Gata wo kiyan were ba ni ere kiyan were. Esade, esade wono me. Ata fo ado odo rigo gue. Eh, we get we ma we gba. Tere we ma we gba. Eh, baba mujane, eh, me na ta mo we o bia ya. Igbe ya pa. Igbe ya pa. Eh, ta wa we wa we. Madam, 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 dao, madam, dao. Madam, dao, mugo yo, mugo yo, mugo yo, mugo yo, ni sa o kinori mu eyi wo obun ya ni. Oni atana. Wa ga dao, my sister. The truth be the truth. They were around on the mute. He went mute for the past many hours. Yeah, down yo. Madam, okay, what again? Wewe, ono je school. E ga na school, no je school, erere gba ya, aya tuo. Ono re psychiatric hospital. A ri go ne, because e nguni go mu e, because erere ma gba, ana mo ye wa. Emi pa no need e wa ni, e wa e tablet oge, o need. Keke we, keke ke no ya ku e. Ama ni di go ro pa wa, because go ro pa wa ri ne, wa ne ti ya ku ni sa fo wa. O ti go no meme. Ọmọ vbe reba ọja ni. Ọja no wa vbe. Ọ akwa vbe ro no we vbe ri go gien, for example, ka ọ no we. Igho ya no we kwan we vbe ri ni e. We me ri go we bobo nana. Ọmọ mẹ. Oh dear. Ọmọ mẹ. Kere wo mẹ vbe ọmọ no mi gbe ya lo kan. Yeah, look, yeah, yeah, yeah. Because we only mi gbe, only me, but èmi pa affected their brain. Only at a loss of memory. Only is lost memory, okay. Èmi no kike, ame no kike, woman no ya di buy. Oh ya kuwe. The way that the woman ya gwa ba, erere wa gba ni. Only my comment. There's one thing. There's one thing you may understand the Western world. Madam. Una di go ne woman ni. Oh ya dele mi fine fine. Ja no ma. Madam. Madam, oh you when our tawe na baba na ma gwana, oh you when our baba na we erere we wa ka bo gba. Ono, oh you when our baba na we, una baba na we erere we ka bo wa gba. Yeah. Ya gwa igwa. Igwa, because o confirm ne we, a confirm ne we erere we ka bo gba. Bi a no ri ta konu tebo ne ra ya tebo ne ogi je me o. Era me o tebo me we gwa. Ogi erere we ogba. But una dey normal wa tebo make a mute ne, ya mute ne. Then i do bi mi a o. Then i do ka bo do go to spiritual realm. I do gwale even iwe gwalo. Enu ya di mi ole. I do fear gbo e we kinu tuta iwani. Then u die. Okay. Then i do te even u le na gboma bege. I do ta we do ha. We do wata we ojo no wa ene so wa na hina e o. I ya di game nu le ni na gboma e. Wo he you ni wo me mi dia baba na we awata no. We e power e. E ku ate power e no ni confirm we if nita is true. Wo gi e ni. So no madam. On re ma gboma ni digo. So mama million. Okay, baba la o. Madam, mama, baba, madam la o, mama topic. Madam, wait, other people, make other people still talk. Lady B will talk. Lawowo, I don't need to be in a, what's it called? A psychiatric hospital to know how they treat them there. I don't need to be in the hospital before even I treating her. I know I'm in London, walao, but at least Europe is Europe. You understand me? I will tell you for free where that girl is being taken care of. That one is for free. But I don't need to go for toiletries. You know, na ya de pese can I see, I can any man anything. We de pese a here ya tu ya we awa sinu we the biscuit in here and all those things. I don't think it can just sef they will allow food in some places where I like safe. Because according to her this afternoon, here any set again because he come ma ya kakabo ye say Adam yo because someone name. One of the hit one. Ihi oni abeg mi no ma je all that me because we no ya te struggle we no ya be wa we sage egbe na agege me ma set is egbe ni set in the story say. You understand? Those of you that is challenging me, where are you there? No, I don't need to be there. Where titi we go go. They are being especially una dey vulnerable una ho ere una when egbe wa gba na mana na wa me mi baba. Erere nerere ma gba na ni a wa ka wa comfortable say. If I'm lying, wa sayomonu. A wa ka wa ekeni a stage. E clean a river. E come no live any river. It's been everything is been there. But little little things wey toiletries once in a while, no you have your girl of your girl. For me, the reason I asked that question, I was even thinking the child was with the lady. You understand me? Yeah, even I think the way he can have a donate go na safe. Understand me? My woman here donate go na. Oh yeah, me and the questioning. And a brother ni no mu yeah, I can there now. Thank you so much. I really, really appreciate it. Wala o ga ma copy egbe ma very on. You know, yeah, 12 for 1 hour there now. Osalobo bless you, brother. Amen, amen. Oh, my you are. I'm sure with you. Yeah, I was so happy. One Mr. Michael. Because no there do agwale, ma hana ti amu ibi ere. Yeah. Ya ne do agwale, ma we ba ni ma na kamia e nu wa we. Ba ni ya dey free we ti ya tu wa. That was nice. The person wey case we kina e ya ya la. Abeg, Untouchable, I fit put something for here. Good afternoon. Mommy Layo. The lady be okay. Hey, you are both here. Because e be like say we dey miss something for this part because e be like say this Valentina no still understand say the reason they are donating money for this girl, she say she need lawyer to take fight her case. You understand? And secondly, that man actually followed because when I take did the live video, now when I take comot now when that guy take go visit am, that man actually ruined that girl life. The girl was living very fine before the man enter her life. You understand? So So now that man, now when the man, you, now when the man take enter her life, because now two people now call into that video to clarify that part. The man don marry with four children for Nigeria. He not tell this girl. The man na Delta man, not be Yoruba. He not tell this girl. So all those things, we need to put them into consideration. Because even the girl say instead of the man to deal with those children, he rather make government collect them. Now, Nicola, we need next question, please. What's the name of your name? The girl, from wetin the girl dey talk, the girl say na when the boy come begin dey give him one water when he take dey wash him head, dey pray, na him she start to dey hear voices dey talk to her. Or not, the boy come still come again talk say na when he send money to his family, say make the, say he wan start to dey do wedding preparation, na the girl start to dey craze. And from wetin dem dey talk now, they say that boy don first put money for one woman head for Nigeria when he born four children for am. He just tie that one down. As he take meet this girl, he come abandon the woman for Nigeria. So we no know where this whole problem from dey come now. The girl even talk say, when him mother go the boy house, he say, hello? We dey hear you. Go on, we dey hear you. So the woman even talk say when mama take go the boy house, so when they wan do the traditional marriage, he say the boy wife even talk say that marriage no go complete. Yeah, so we no know where this whole problem from dey come now, because na three different places na this whole problem from dey come. My sister, it is very obvious say no be ordinary. Mama, a family problem ni him. Mama ti gbin solve it, but the main thing in me one wey dey happen because everybody gets your problem. The main thing no be nice that way. Èmi na ayi go. The girl na have a document, no dey lawyer because he head me and we he me. He get here detail me ye wa. And he me pegbe wa. We leave na we pegbe, but what pegbe self? I pegbe self yo. So I lawyer no. Me the girl na me me. Are you baba ni ask the man ni only why you mo be ogba owo mo. So my easy na we agba we mo. Mommy, they say na 5 years one stay there o. 2 years she don dey. Mama, no, na Lady B dey talk. Na Lady B dey talk, abeg. Okay. Mama, Mama, sorry, you may sore throat. Mama, Lamogwe, itagbo ya fe. Mama, I know say now you do, you go where, Omakpaga where, Arioba, Sanemo, that ni I money, ni I see, deny. Lady B, four, we block, I must say. Oh, sorry, Mama, HJ. One minute, 1 minute, okay. Iwe again, if not say na ladu hu, iga on Omakpaga tai ban we, ige mon, na sa ne, igo na sa ne mo. Na rie igo ni, ni ya rie ne, iya ti rie ne the woman ro. See, I just want to clear this part we, ige mo, or ige mo. Ige mo, umana mi mi ya wala wo wo, wa rie ibekana ya we swimming lessons. Put them in swimming lessons. Get extra tutoring. Extra tutoring. Get extra tutoring for them to tutor your children. You understand? Mana mi mi go ni yawo, la wo wo. Ige mo e na ha, e na ya wo na, e na send yo wa, e na, no, children money is children money. Make sure we are here, I say, now, most children, e so money every 3 months, every 6 months, depending when you are, wala wo wo. Ige mo e na. Ma se ti mu ige money ya se de ge o ha no re Nigeria. Oni ya bo wa ne. Oni ya bo wa ko e. Mama, wey 450 I pay yen. Mama, where did my na all send Guinya? One at time, ige mo gia. The only the problem, na that thing. No, no, they reason like this. Why that reason? A man is winner, abi? A man is a winner. Igo no winner, or eti a send there. Ah, where ige mo ya wo na ige mo. No. Igo mo ni ko veri e. Iya send e ge, adafin. Awa ya bo wa. Awa ya shivi ne mo e pata wa ya. Oni ya si we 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 man na ba we to ya bo wa. We ti ya bo wa ye Nigeria. Yes, na to ya wa bo wa. Hold on, I know say, but I go think, you go na very, you go ya bo wa yo wa. Ihe mo ni ku na le ni ko ni ya bo wa yo. Madam, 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 wa we na dig me na. Madam, madam, wa we na dig me na, madam, wa we na dig me na. Igho na, wa we na dig me na. Igho na, obu wa di ku, wa gbe ki e, because wa ya bo wa. Wa ya so. Why do people come away here, come on? Because we know all here. No. O wa ya sa ko wa ya, ya ko do yo wa re mi di ko mo. 10% of 100, so what are we saying now? Why we try to bend it now from where? Wey mi ko mi so le ma na, we ko mi abo wa. O bi ana ko se na. We wa ya support ni ne me, madam, o je u we we wa le yi. When no. Palawo we gui. Ayi go mo, ima showo ma iti la jan we go mo ye wa ya bo wa, go mo ye wa ya wo no na. Because uwe must ye la ewo wa nu we je ni. Ije o, ije o, Lady B. E plenty o. No, just go there, abeg. You no go there, Lady B. E plenty. Lady B, Lady B, no be money wey dem dey pay for, when dem dey pay for children for UK, dem dey pay for Germany o. Germany own big o. Maybe I no know. Maybe na me no know. UK now, if you get three children, dem go pay two. Germany, na all of them dem dey pay o. It na UK we dey for when dem dey pay three, four children money, na one person money. This is Germany. No, Germany, na all of them dem dey pay. Na five you get, na five dem dey pay. Oh, na Germany you dey, so no go there o. Na for Eri oboyo Lady B, wa eri oboyo ya fi awo bo. Cheste, ya ga wo bo. Okay, maybe mo ma e sha, but mo ma be kuna defend e na. Epa, emi no go there o. Is that ige mo, e ma so, eh? Wa mi yan even na any other activities in name more like swimming lessons now, eh? No, we may ogo we may 37 pounds a month for just swimming lesson to get someone to be teaching my son how to swim. Only river ni other activities in Owu, after school club, any river ni, then tutoring river ni. So many things that no I ti spend go na je life mo na who spend who are sending on your wife. Lady B, Lady B, ni yebe te mo pa ma go Italy man, Italy man, Italy ya be no money, ya be your way la na, ya wa ye we, Italy ya ya ye Germany na. Let me tell you, Italy hon ya ya ri go mo. Wa ye mo mo ari hospital man, ogo e no. O me ke o ye na ye ku mi ye ye be no ko ni a kun ke abu. Ogo e ye no. Atu fini. Ogo e, ogo e. Iye bu na na ye wo ogo e. Wahala. Even when do I wear, why you with blood test sef, maybe on a like 300 euro, two hour hospital. Nearly 6 months, they won't pay 60 euro. On your boy. So, e got money. And I'm gonna get a budget and tell a ban, a TikTok, a Renova Rose, and I go stop. Before me and the Germany, me wa gele me and my pay Italy. Ya fe ya bo wa. Ya na gbe na, na we wa. Wow. But we are la we are isamo, isisamo, so ni bo wa ga o. We are mi ya na do artist mi ya ge ni. Ya ni re mi artist o wa mi ya mi are school. E so ye na, you know, ya fi omo, ya ti e ni dan. E na video na maga yesi 3 years ago, abi 2 years ago, na mo Germany no. E ba ya do stop na ya do we ya da mo. Ya do we ya da mo na before boy ya ka ye na. I tell you no ye. No ka yi mo ma say 6%. Yes o. So emi ya fi were ni ma beta na, ya fe we na ne na, ya do serious. E fa ya na no na. Pay say sha o, name o. E dey pay, e dey pay well well. Eh na. Eh, not only na pay omo pa, one one make seven, seven ya pay well. Imagine. We ni e bo wa we, no, seven. Me ta na na, because, wa carry your bog water. Because they gbe ni me je, iwi me, o me ne ni me wa me, te government wa pay ni ya. Yeah. Mother, so, do igi me, do igi me, ti me wa ya achieve ni ya ve Nigeria gban. That is it. Oge, understand na, because Nigeria. Awa ya imagine, madam, we ya achieve ni ya ve Nigeria. That Igbo ya achieve ni ya ve Nigeria, eh? Because you no go fit tell me say a money, ne, the next how many years we ya achieve ni ya ve Nigeria. No, that's the wrong word, eh? Mama. Mama, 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 we put here, forget that. Mama, mama, oh. Me I no water pa na. Me I no water pa. Mama Blola, egwe muda ne, mama, me I no water pa. A Nigerian wey active no money, a Nigerian na ye school. You're tired. Iwa me go e mo wa je. Madam, e ba ni awa we, awa we go le ni na upo, ipa ta emi ya fe fe, ni awa we. Where ya block omo? Uwo uwa ya active mi ne gbo we Nigeria. Ke money bu we dey Nigeria do are wa je school wa. E mo na ya na je school. Ma active ni ya. E ke na je school. We uwe potopoto we na do active ni ya. E ke no clear. Oto no clear. E ke no clear. Iyan jo wa. Iyan visit. Madam, we what's up? Abeg. La get good madam. Guy get. Owe mo ajo wa brother Steve. Go wa ni ari. Go wa ni. Madam. Go wa ni. Madam, okay, madam o. Ni we ya biyan nu gba we fiyan jo wa. Igba va. Igba va, igba va, e wa na ya bo wa ni ya, igba va. Mudane. Mo na dey rush. Unu pe ya je. Inu pe ni ne be ka je na madam. Ivi me we baba. Ovi me ma tita. Ko. Oh, if you're not your 11 years. Yeah, okay, no problem. Okay, 11 years. It's 11 years. 11 years. Egba ba pe kan yo wa. Una who invest in ya wa, madam. Invest in ya wa. Yeah, yeah. Madam, invest in ya wa na, madam, invest in ya wa. Better, yeah. Ema na ya je. 5 years. Oba ejo wa upa. So what gonna your ya, what gonna nothing. Yeah, oye, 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 ya be madam, invest in ya wa na. When you ya do wa, you only ya can't ya do wa, oye ya ya. Come, madam. Madam, madam, advice. Ni me wa, when the man we are supporting the woman, that is it. We ti support ni ya bo wa. O ni ye wa. O ni ya bo wa ni ye wa. Ti support. Di ma mo ko wa mo mi. Di ma mo ko wa mo mi. O, ya bo mi sweetheart. Ama ge onge ni person. No ta o, wa gbu ya no. Give them, hold on. Wa, wa, Una no gree make give the ask question. Una no gree make give the ask question. Abeg, abeg. Mama no loto do on God abi. We your carry ba. Come on, mi lamogun itu wa, wa lamogun wa ni die me re wa. Wala, wala, wa ta giri giri wala. Okay, give them one ask question. Wala, wa gbe wa. Mi ti ni ya no ta. Yo pa yi we mi ta we wa o wa do gbe wa. Ata ni ano, o, mi ate eliki la owo. Owo ni a we no. A o, ota ni ano, ota no mano. Mama, Mama Valentina. Me ade ba yin. Because okay, life. Yes, because life na. That one we ya plan a future re. Mama, uwe uya, uwe mi ye Nigeria. Anything on lack uya we Nigeria. But that for where they sha we, emi na no na wa va plan e sha. E wo pa plan e. Mama, ma wa wa no gba wa ro wa wo ge no, iyo ni camera ya ma wa wa mi ma we yi me. No, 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 no. Wa settle. You understand? Na ma wa wa mi ma wa ya. Ti ma wa ya achieve mi wo wa. You understand na? Wa na wa, hold on. My sister. Hello, hello, hello. Hello, Walare. Bias na ma like, oya me ru video na beg ma. That's why we be serious. I ti our press up ya. Look what pa use go ni. O se na na vi pe nya. Ni attack up ya ni si we to ya bo wa, but of which we no ko we ya bo wa. You know? O se ni Daddy Smith na na vi pe ye. O no ko we you go we. But attack one we one we ajo be wo ge. Hello. We ma ni yi go ni ya bo wa yi be ka ni ni ari ne. Owo ya bo wa, yo wa. But yen yen dogun awo, yen we use oge no ku ya bo. Awo, ma, o se me na no, o ta ni me no e, o se me na no e we. Oh. Iye plan ya mo da fun e no. O ga plan maybe husband and wife. Wo keke no pi awe awe, ya wo pa bi mo. O, mama, aru eva gba, aru eva, o ko bi omo, aru pa bi omo. Anything wa ba nga we wu, wa eva keke no we te. O we me be udo ta we, command in a form of command, you be it man or woman. Why, what, ba ne da no ya ta we, I feel something like that. No. Oni me ta vo, oni se na no e, on, o, bia no we ya bo wa. Ona e, umi ya wo ka e no. E problem ero, no ni e. Umi ya wo, but o, ka gbe ma ba hospital. Back to back. We ma understand us no sin because me can't see where oh yeah, the way no madam ya go bana where oh yeah where we wa invest on. Because one way ke platform na ma via gbada ne say ya 12 have you no see here. As far as I'm at no and I see. Owo we ma no sunu na back to back. Owo wo ke di ma erere ma gba ore psychiatric. System na na gbona na we okay okay. Ona wo keke ne okeke no bia ne yari go omo go di government pay igo mo. Owo keke no no ri egi abo. Ah, because yan bio ina awo yan bio. Sex. Ọmọ no sex. Tí mi má tẹ̀lé dá, tí mi má tẹ̀lé dá, the woman sex. Me da wa ta madam because usu Ya gbalegu we, ya gbalegu we ne my sister, we ya gbalegu. We ya gbalegu. Understand na we na. Ema ọmọ no sex. Ọdọkẹ na ba oge. Ọdọkẹ na ba oge. Ano sex. Ari go get we ba. Allegedly. Look, allegedly, ari go get we ba. Na wo no sex. Mommy, allegedly, they always psychiatric. Wetin come make the man come run for the woman? Wetin come make the man come run for the woman? Wetin make the man come run for the woman? Na family problem. Okay, hold on. Otalimiano we Valentina Nje. Yane wota bi o nje Otalimiano we me understand the story, but Valentina Otalimiano na we we all we tu we ya bo wa yo wa okay. E mo na you say 18 years. We mu dia ne we mu dia my lady. Ugele ya ugele ya ugele ya we mu we mu 1 second si me je me ugela je. What are you na emo na do say 18 years ya here we driving school na ya here di motor we ya me ti ya. Support ya mama. Awa we support ya. Ama kuku yo to. Aya aya bo wa fo. Wa ma na ya na ya bo wa mama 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 mujane mama wa mujane wa lawo. Okay, for example, we dey government pay 4,000 something. Eh? 4,000 something in family. Okay. So to wait time when me why use 4,000 something. Yeah, the Deli Deli bata Deli na name more. Imagine 4K. Madam, the 4,000 something in. Madam, madam, the 4,000 something in. Wa mujane wa mujane. Madam, wa mujane like the name na. Wa give me when you. The 4,000 something in madam we me. 1 minute. Wala owu yẹn pay iwu pa. Ipe iwu pa. Ipe igame. Ipe wasete de igo wa. Okay. So for example, we do 4,000 something naira. Okay. Then my fian yeva 2,000 2,000 something. Wa mujane na ni gwa na. London, London. London. Untouchable, calm down now. Mama Sevi. Una wait now, make person see talk. Una understand so. Okay, fine. Go igu pa ipe, iga me ipe, igo wa ipe. Okay, fine. Then the 4,000 something re. The 2,000 something I drop eh, vige vige eva eh, ve ugu pon, vigi bata ni mo a igbari eh, school eh, all this kind of thing. So the many one I send that here. Owa. So ma wo biani. E ma wa wa me, e ma gba plan e we ge na ya iwe we Nigeria because why? I mori on ye we bo, as far we dey pay my ere. You understand it now? So ya achieve your top before one or two things ke sunu. That's for me o. Eyi ma ya wo woman. That is it. Mama, that's why we now. Ebe, okay. That's why we now, mama. Ah, wa wa me winner. Okay, accept that. Mama, we winner. Mama, we ya end any or you me mute. Wa me be wa te as wa eya wa mo wa wa mo ya yo wa ko ma jene degbe. Yeah, exactly. You are very correct, Ronnie. So I'm not against now. The case is closed. Wa. Oh, close the net. Wa wesi. Wa ya wesi. Who right wa we ye me because we try we try we fight ebe. Igo ni wa din aji we je mi ere ere ebe ni but igo ni wa po wa iyan re wa. Ani ebe o wa bi me 5 year ebe bere wa ya re wa nu digo. My sister wa iga we go sometimes eh. Wa via fight ye be wa la o. But we via ye Naija for 2,000 naira. Wa ya via jo. Abi o de ota ba wa gbe o. Ma we via ye wa ne ba. Ebi tali, ebi tali. Ebi tali, we ebi tali. Oko we, oko we, ebi tali. Ye we be na wa tali ma. That means who worry do gbima your man, then madam, you are in trouble. You are fired. Me as you are. My sister, I tell you, ya gwali wina, onu ya gwali wina is better. Well, see, you know you can wear, you know you can wear your life, eh, no, was here, life, eh, no. What you know, you live life, eh. No make any ya be, no make any ya be the baby. My sister, me ya fe me kan saba fi agbo we ni ya ta ni. Mami, wa we, wa we, wa, a we de bi e bo te insurance. Awe yo wa ni awe ema. Awe ema wo ni. Because when you have ema yo wa sef. But if you Mama Blue, anybody, Mama Blue, Mama Blue, Mama Blue. Ikpomokwu na for the amata no tani because I hope we are to tell the truth. Wese, for you to not talk now, ma be a bigger. Not time on you, Wese. That matter go no, but me bitterly, but madam, well, you try. They need bitterly one or didn't want another one. Ya winner. Ya winner. Okay, we are winner. Ona me kata, ona me kata sojono, kata. Ona me kata sojono, kata sojono. Wow. One of the dark people. One of the dark people. Epa, Epa Smith, this Epa woman wey dey talk so, no be like person dey lie. That no one lie. Don't I don't that in the comment section. Don't want to worry, never carry him, maybe other thing. Don't want to worry, never carry him. For her to speak up, she try. Emma ya gwa we am. Ega carry him win out that him win am. So it's a blunt, or not a blunt, no, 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 you know, without being told. Well, Emma no, Emma no, Ella Duku no, Edo Afia gbe ma now. Talk to me. What the Central Bank in Nigeria. Emi no kona, emi no kona una, not ana. De eri Olivier wo kan ga plan. Ma ye to we gbegbera ajo wa. Aje yo we ajo wo. God bless you. Yeah, that's true. Egbo para ni. Because Mommy, Odenwe. Me wo eneze ni. Oh, again, Olivier. With your Omise. Abiomine. Makomoyo. Evawa. No, no, rewebu. Makomoyo. Okay. Iya me. Deti ami amu e yo wa no ko na ga we. Ma ja ji to do a do a we na e. No do a gbi bi e do yes o live video. Iya ma di go na di go no ma di no ma da yi. Iye wa te boni ko we Libya wa kere. Iye wa ro bi ko we Libya. My sister, wa eyan we ta Adam we ona ya we wa. Wa ya wa ya ga le yuma e. Ya go ni na 90 euro no less over 90 euro. Oja le yuma e yuma e. Ma ke come over. Ya na ya na ya go be ma 90 euro. Go ko one go at online. Vanessa West no yuma e wa omu wa ya me wa o ma to ogu. We mi yo wa if no 20 flat boy. Problem. Iya we wa ri wa ri wo we yes. Emi ro. Eh, no. Aye yo we lo lo je aki eki. E do ni emi ro. Wa me la. Mi ano, ta we ni mi ano. E mare na, e mo, e mare Nigeria. Iya give iya de obo ni ado ye school. Ah, no, e mare Nigeria no give iya de obo ni ado ye school. Ibi ya re wepo. Iya isi ya re Nigeria. E family ya Nigeria zige igo ni ya je school wepo. Eh, me mare ni ma ge Nigeria ni ye. Me ano yo no ta Nigeria. Igbi akamaka before. Ebe Naija, akezi wo London. America, Canada, now America, London, America, London. Yes, Nigeria kete ibe geni, ma ke do swear, abe sponsor ke do ami manare. Nigeria no na. Dege ni ami wu dana le do mu Nigeria da, we go no re go. Ma wa invest in Nigeria, ma wa we Nigeria invest yi. Anybody no come we invest. So invest anywhere you like. Ohonu ane be ume be. There are people no the mentality where wa follow page on ma o. Omo no the mentality we dey wa they can no invest yi. No invest yi, omo no the mentality we follow Emmanuel. Ekeno ekeno. At the end, okay, okay, invest yi. Yeah, Emma re Nigeria no me go to ono re we bo. I don follow mommy. Ọ̀rẹ́ rẹ̀. Ya le go to ono re bo. Ọ̀rẹ́ rẹ̀. Ye wa di wuna ure, ula wa uju wuna ure, u live better life. Mama, give them back to back. When no say na ta we be this year, iya re mana. In case iya wan, iya make na mi go ya we all those driving license, yeah, yeah, motor, yeah, yeah, do. My sister, Mama, yeah, yeah, my sister, mommy, Benjamin, my sister, wa have me. Yeah, well, ẹ worry, Osalobo have a story where they hear, where they hear. Driver license na ya, no, wa ya si wan na. Driver license na wa ya si wan na. Ini go ya we, ini go ya we driver license na. E get 2 months, even na masa ya with driver license. Sometimes, sometimes, e predict sometimes. Wa mudia kere la wo. Iran ni na okhuo ni ban wo toghe, we o toghe vbe igho ne ọ ta ni. Ọ gha ghe okhuo ni ma, ọ ma toghe, okhuo ni ma toghe vbe igho ni because iran nẹ, iran yan ọrọ owa. If I'm not mistaken, iran adafọn keke vbe Omene or whatever, or iran sẹ iran yan. Omene mwẹ, Omene mwẹ. Omene plus iran eva iran yan. So igho ni ẹ nọ, erriọ nọ. Because He said it okay, I mean, the ẹ nọ. He said it. But if I don't understand it at all, because igho na dey each of them, they are using 500 something to feed. Yeah, 500 something, 500 something. Yeah, Vani alone is 1K already. Okay. 1K plus, yeah, already. So, wa ghe, do go we kugbe we ya plus and minus. Anyway. And then I pay wu pay me ya o. Ao. I pay you pa, I pay you me, I pay you wa. Eh? Oni masara na pegedege. Oni masara na pegedege. 4,000. Awa pegedege yi. Biswa. Arie dudu yomobo. Arie dudu no mobo. Ehe. He said he was 4,000. Ọ sẹ ni ẹ na win, ẹ ma ni win, ya mi egbigo ni, ya mi o, ya mi o. Aye ma relocate, madam, la wa readdress me. Relocate because wa ya relocate o. Amabu, imi amabu wele le gbe. Ogi bebe. Ogi bebe, ke bebe. Wa de, wa de, Jemi, wa de, Jemi, Jemi, wa ti gba. Relocate wa o, la wa readdress me. Ii, ẹ na wa na ya kpọkpa ẹdẹ mu. Ẹ na kwu lọdọ, ẹ na kwu lọdọ iyan gbere. Ẹ wa no mommy. Ọni masara na kwu ọdọ lẹ. Na wa Jemi. Igho mo pa 200. Ọdọ wa ye gbi yẹ bọ. Ma ni ye mi 200, ma ye kọ wa 200, igho mo pa ọga nọ. 170. 200 ni ọmọ ni ma wan, ọ wan na 160, 165, 170. How you mean 7 years now? 200 ya pay. Before not, 100 euro. Ena kodo I increase in 200, ne ya gogo. Awa. Ọ ghi ta le, we, ko ma ve bread, ama we. Come on, wa lot of se. Wa lot of se. Awa ye Germany wa ya go wa e gu yo, runde Germany me na ni oduhun. Me receive egbigo ni, eh? No, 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 no. A we na na do, we na be abi. Iwina ile be, aye mi ya de be me gin ya 4,000 euro. We be we gu me, be we gu me, viore, ini gu we da, viore. 4,000. Okay. We viore, ini gu we da, we ya de duro. Wow. Uwe na bo wa. Uwe na bo wa. Wow. Ye ba no ke wa e. 4,000. Ero de ya African store. Oh, ri Dinya, dogbolo, dogbolo. Oya, de you my, o de you my. Idi bata, ya wo se de. Eyu ma e ni abe ya wa. Igwa wo ni ti wa. We ni ya you my, we de go the masse. O de go the masse, you my. Why man, abe, why no ya we you my? Oni abe man na mu abe wa 90 euro na you my oga tell. No, Lady B, we are six at home. Lady B, we are six at home too. The same like her. We are six. I have four children, my husband and myself. They can't be paying you. My husband is working and me too. You are working very hard. Why would you expect Madam, your husband is working, you too is working. So why would they pay you 4,000 if your husband They can't pay you. They can't pay you. Ah, but you imagine now, just sit down for house, just dey scratch your head and you Yes, you have to sit at home. You have to go and get the document and sit at home. Oje, area duro wa ko wa wese. Where I mean, where you manage? Where get bo, where get father, where bo, where get. Iran deport ẹ. So when all your bad, they can judge. No, she really try. She really make a good decision. So me ma o we, for example, we do kwe deportation na ide isunu ba. So no ba we kwe. Ga ni na do ije no hio me. Do ya le le si me one room. It can't possible. Sa we kwe no we ni Jesu. Sa kwe no. Edudu, aya kun we kia we Jemi. So, but na okay, even you we now dey make attention. David, yeah, who dey party tell you me bitter, who dey party tell my sister, why dey tell is better. Sister me bitter, ya who we can. Mo la je. Madam, I didn't even advise you. Ubere o wani nu boni, the Nigeria ni. Ma me veni are dudu na, no, according to your statement, veni ya who ni. I will advise you to come back to Italy. Uda wa mo ewo no wuri Nigeria. Una ya oko wa, o wa ri go no ma. Ao. O wa ri go no ma. So, Four children is not easy. Okay, that is only the advice I have for you. Ime na bia ve Jemi. Imo ime, imo ari Italy, iya to pretty, iya we mi ya. So gi ya ve rie, ebe na ve rie me, a ve irie ne. So based on where do e be Italy gwe me, ono se me na ve me, e o. A very wise woman. No, no, see, me I tell you, no, mommy. Una good evening. Una good evening. Even if she wise, Mona, even if she wise, sister, me I don talk one thing. This thing happen to my sister friend, a Jemi, Italy. Una dey hear me? 1 minute, mommy la. Mommy la, 1 minute la, je, la, 1 minute la. Omo na Italy oka, kinye komene, abi, meha. Italy, you know, 5 years, you know, dear, a Jemi. Iya say na we a Jemi, wa we asave ni, wa we you know, de na gele mu, wa you know, wa de okay. A Jemi magiri ebe, magiri ebe ni ya. Iya do, Jemi na we ni ya pa, iya ma o ni ya pa, a Jemi na o ni ya mu, iya na asa ni ya till the last day, iya ke do mu ya. God was so kind, i mere evo na. Eri oteme ya tie me we, oteme vi Jemi la, o wana ka boss ke me, la help, iya ke pa me ke ni ya ri, na okay ma, we ni ya, iya na de, e Belgium, iya na Belgium me je, iya na la boss, iya na de wa we, iya na ya ve boy oto. E Belgium na. Iya ve boy oto ni na do tie Jemi, Jemi na we el, iya ni di ya. Ni ya we gbe vi ya di e Jemi. Iya na wa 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 ya we gbe Jemi. E iya na ya to lemu like a flight at Italy. E Italy vie e be ni ya ni. 5 years ya na ona wu we Jemi. E ya vie be ni ya ni ya de okay ne. So mommy la o wa wa advice. Okay, mama Mujane. Go back to Italy and start a life again. La o, sisu ya achieve ne. Mujane, oho ne, ni me hia we ka my mama, Valentina. Me do we neta. Yeah, mama. Are you hearing me? Yeah. Okay, for me, on I way maybe wise zero. Sometimes who take me ladia. It might be with what you are doing, you think maybe it's a very rightful thing. But some people around, it's not a rightful thing. We are go tell nana. When we beat Ali. It might be where kata sojourner, maybe 5 years in the right. Barbara na Fina. Meno, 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 meno. It might be where a 5 years home, right? Maybe on my say kata sojourner. You can as well, since Uro ne na understanding where you can be playing this kind game with Germany. Then why not building the document, a document in Orewa ni? Oma me we win Italy. Me re Germany man na do that from ore be ore Germany me. Ime Italy. Ima kata like ima destroy the document in Italy. Imo ye autonomous, you understand? So that Mama Mujana, wait, Oma wait, Mujana, wait. Wait now, you, I know they see, Mama, no, no, no. I don't like such. I wanna remember now. At least, ove gwa, ove no ove gwa ni. You don't know if I was that kind of position. I can still tell her something. Even if she want to take, she can use it. If she don't want to use it, that's not a problem. But she says she need advice. Somebody can say something hard. Maybe even where I have, we no tell me na ya go, but it's the right thing. Let me try it. It must not say wetin you didn't advice or whatever. I want to go on here. Abi your tell dem anaba. Ah, ma like ebe your word me carry land in. Sorry, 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 go on, go on. It's okay, it's okay. Okay, no say ni na ta me ebe your ni. But Okay. I don't mean, since or time never really ni na we okay, then you go or think save no ya we mo. Dem no say na we time we o me bitalo. O na we ya we kataba. O na we autonomous ba. O ti we ko kiro na ho no ga ti we ma palo no. O ti gwa leke de Italy we wani. Ejemi mana they can decide to you work no pa we nana. U make pa no wa we we je u pay her straight to Italy. Is that not a bonus to you? That ya see a year in Nigeria or whatever. O wa no bo we year na. Wa dey we 7 years. O twa shon give no. Okay, sorry. O wa na bo you o wa for like 7 years. Wa de gbe ahia e o twa shon give no. E give re a new model or whatever. Ima we no where you wa or you understand. But sometimes at least we mo pa ne we kopa. We lay egg or where you and you can't just put yourself in one side. Maybe in case maybe when we are very old on at least this will control now maybe you can as well still do like this. Bad thing. Even where you taba where iyari nene beni ya ho we ya. Nene 5 years ni wa when we na when we build the odoni. Always do like kataba, but with time maybe una we ah wa re be well than we jemi kata o me wa what for here amen. You can as well have since you like the place. Uye we ame be as long when me jo una we 5 years in every tally. Only mami wu here me be we jemi man. Just for you to build it for a matter of time no we agun yari mana. Yeah, wetin I come pray to kwa build the you understand? Yeah. Wa build the no na we kataba na we keni ya hu ese ori be well aja. We you only merge you only winner. You understand? So you can have the German document. Your stay is already permanent. Only when you wa hama we mama, egwi o dey maybe bad advice or whatever. No, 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 wa wesi, wa wesi, wa wesi. Okay, wesi, sweetheart. Wa ya wesi. Understand anything? I have a normal me. Ona ito ye be la dia future, for instance, so maybe on my way no we situation. Why change the topic now? Why change topic woman now? But me, or as in, okay, problem. Any topic, you woman, any topic. Topic now. Yeah, any topic. Abeg, mommy. According to the minister, not to rebut we. For instance, omana ane be maybe ya pay ne before and omata we yen be ona idori ebe la dia. Iya ede gbe nego ni were gbe ota ni otakpa ni mi awa no emi ove ro ni ano e we no. Apart from oge woman na there is a reason why I ask. Abi? Ọmọkpa ni mẹ̀mí ẹ wọ, since Sister Valentina wiyan yo dudu ya kun ye hiane, I will advise her. Or kukigo kere sister Aritali. Eni me wa ke. Bella, come answer o. Ani my mommy. Yeah, since we ya ku we hiane o dino dudu. Since bugwa ye read, ovi jeme. Wa Aritali. A Nigerian we wa mu egbe ni. You get money. Wa advice we la. You get money. Because in Nigeria, na gogoji wo keru wa vimo ahia. Una vimo na vio we jo were. Enu wa ya stay va ni. Me ma advice on him, James, it's better you do something back in Italy when Isabella Taban la wo go na see good thing. Or you go to Italy and gboma wa. E sapa no carry bed, no carry bedroom na. E bita lo ka me be mare be na gbe go back to Italy. You na ve be ni ami e. So it's better la oje. No la o. Mo we in Nigeria. Million, 1 million mo digala wo egbe mami. Mi a, mami. Ya, make na make ri unle je Nigeria. Ya, aza get me pa. Mama. Ọmọ rẹ gbẹ so, ọmọ àgùn, àgbè, ọmọ akẹ́kẹ́ wẹ, a listen. Okwo na gwan reba. Okwo na ma ga onye me problem o. Okwo na mata wa advice me o. O ma tell anything o. O wa ya we example we passport na do no. Passport na do no. Passport na do no. Ta na we fear your work in na time. This woman never come where wa advice me o ge situation ni je o. Wa advice me ni akia no. The why na come how do I advice we be oh not oh e wana ko na ta ban o we yan we bi e ne Germany we mo we we gbe pari Italy e we complete automatically she is okay with her document. She didn't ask for any advice from anybody. Ọ ma wẹ wa advice me o, ẹ je Nigeria o. Osanobua bless you well, mommy. No. Mamma mia. Osanobua bless you. How you na ni advice me na? E four flat me. Understand? How you na ni advice me na? Iya mama say me. Ti wa to wo me. You wait. Auntie Valentine, abeg. I like the way you know, you so far. Ti wa to we. Wa dele you my head, wa dele petty, wa dele pon. That is for you. For my own, only me wa we ta wa. Give me me wo with my own children money, you understand now? Okay, madam, madam, let me see, let me see show light to that one. No, when you do ya ku we here, or you might give you the advice. Because of that, my love. Because what way you do ya ku platform. Okay, no, you, no, comment section. Okay. Hello. Because I mean, topic like platform. Man need the nuta, but man advice we. That is why wa hamwe topic re or una tenere will be ready to back it up. Even na be tamu we na be violence, no be violence. So it's not really personal issue. We are not directing to you personally. Then man, advice we can, we ya advice. Look at people 110. E ma very FYP. So it's not really for you personal. A personal issue. Anything that has to do with TikTok. Or the mo beta ba e mo pa ya guguan. Iya be ya gwe ma ve gwe is a message. So nobody is advising you where gemi no akia. In case of people, no very issue ni. That be topic of it. Ave bure wo ve tana ve topic of it. That is it. Me abeg, na audio you dey play just now. Make you continue with that audio. Because live TikTok in my now, we don't know who is listening and all that. So, then the year I ask you. Please, mommy, continue with the audio. Iwa we ya we marriage ya we honeymoon. Ubu mi ya we honeymoon. We tuka u ki ayu ku papa yene. Ere ni mana me ti bu agbe ara. Uwe we fa lu bu ega. Ega we bu ega agbe ara. Ega we bu ega. Ibe iya ya fe, abi ya ni mo ti ya bo ya fe. Ibe ni e pe ni le wa bo. E pe ni le ka wa we. No my God, useless girl. E pe ni wa zu wa pe ni. O ma bo but ibe le like depression akon ni na ya kan we da we ya wo. Wa fe le le go wa yi. All of my dey depressed, na no well. Video where you people, I no mention your name. At all. The video where you like pass message ne. Gu wa ya lu wa le ne bo le la wa ya ye. Gu wa ya ye bisa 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 wa ye direction. Who's the one, my sister? Gu wa le le da lo ke mo ale. Gu wa gu ya le ti mu me mu ni me gu me ya. Gu me ya bi ara. So wa le you na me. We mo mo. It's not just We mo mo ya na It's not that lie. Wa we na we mo. 2025 saga. It's not that. Wa na gbe yaga emeni. No na ya gwa gbe yaga ya gwa. Osu mi ene ne o mana. Juliet, Juliet. Ye ma agbe yaga, o ti ya Juliet. Self no gbe ya we video ni. E gi ti agbe yaga because agbe yaga. Oya mi a correct him and see wa ti agbe yaga. E Juliet ni e. I too beg na oho na we do time. Because that's what they oya ta insult him we. Iyen no. Ogele gwegun because you know ja ni gbe ma so ni e. Only leave a message. When you are one, you know, like, you should go where I care. Wa gbe o. Who dey fear una? So no mo buy. Ya we only moon. Who say zuo? I get 5 hours, I get 20 hours. Now your life be like that, no self esteem. No self esteem. Go take to say three wife for man. Almost zuo ni ma go. Maybe I have your depression where. A depression. Now you want to take your depression. Maybe I have your depression where. Ya mo ada kana me wala bi wa ni only moon. We are by a rub there, rub out, we get where rub there, can't believe it. I will not go by. Ti go down with Katia. Who may don't know more away. And they come here for the fear, rub, yam, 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 she be a boy, oh, more fight, or ya go. We be a woman, down. Who will be what we wait for? Then I am now more self love, self love, go, go, yeah, the was. Don't know, the tema. Don't know, the tema, madam. Yeah, I'm wearing a go. Ya amwene na yobo ku kwe ki no mwe yobo ku wa ya ku ala ku ni. Who dey fear you? Who dey fear you? The last time I check, who dey fear you? The last time Oh, mo pa ya go, you be wo. You be wo, madam. Who dey tell you like you me, I like you. If you see me, I no dey do like you. Now blog like the blog. I don't do like you, you guys matter. Because wama what, eh? Wama what, eh? Oyo sula no run wa. Oyo sula ma body fi ani joki. Oni obi me. Stop publicity. E saga so na. Saga. Ana la weki. From this woman, I do a few pe game and to target. Yeah, okuna because eno ya gbegbe, ọmọ gbegbe. Ọmọ gbegbe at all. Ah, mamma mia. Wa gbele ọmọ, wa ye ni, wa gbele. Owe ri yen, we bo ni ri yen, o kere ne, o ri ya noro, no vi oni yen. Unu ya tali ya. Le joki. Oni obi me gwa ne kwa kwa. Oni ne ni eri ya no wa ya no de. No ya mu e ko ya mu ne, o ya mu ya mu ne small boy. Abi una me. Di wu wa me kia. De ke na de lo ya mu. De na ke no do wa ni. Who get here the person I no dey go. Stop am right there. I no call your name, na blogger go carry video go dey attach your picture dey join am. Atu bere. Na you say you wan come for me. You think say na you go fit. Eye blogger pa we. Dege enwani melo ya be yaro yo koni. Okwo na wa we live video. Ruth imete ka ye na we no. O me ka we ka wo na na. Ima we the live video you do. Iya ni mo picture me. O wa no hate me blogger ni. Iya na mu isa na mu ye. Nwe. Ina no yo ni ge ya reply na wo. Anybody ati ebo no wa. Abe blogger no gun wa gbe eso wo. Okwo ni ke do gun wa so to. Ima okwo na ma be du pe, ama we talking adu pe ade TikTok. Or rather wo ko no blue or ejeje anything or ele o. Ima o yo ma be gun ta me me reason amu me picture yo. Eri ya attack okwo na. Ya na mu eju ni, ya na mu je blogger. Tana ni a, age gba na me we da me ba na ni ya we video ya ro we the woman. A be ya sa na me tell la dia. Ina ya we live ni na gba ne blogger wa stop. Okay. Ina okwo na do ko na ma gu me gwa. Ijo ye bi ona gbo na fi pe gi e. Ye bi do sunu ya ni re live video do. Ina ya kwa ve ri ta be zi. O na fi pe gi. Ọ̀rẹ́ tó bẹ́ gbé ọ̀bùdó tó bẹ́ tẹ ọdún òdò tẹ ọ̀nà bẹ́ tó lé gbé women ẹ máa rọ but na reason na good onwe picture me yo. That is it. Èyí ni ya kò kó nana ó kó na wey life jọ na good ẹ máa ya fẹ wọ́n á lè self love wọ́n yẹ báyìí mẹ́wọ́n wọ́n yẹ wọ́n yẹ tó bí yẹn mẹ́rin yẹn wọ́n gọ̀gọ̀ èyí ni ya wey life video. Ẹ blogger na wari okwo na wari ọni ma ọna wa de ọna be go tell we ẹ tún tẹ ma so ni ẹ ṣá o. Okay, roya sunu. Okay, self love we video. Ona ye ọna we video. Okay. Ọma so ni okwo na. But a picture ẹ blogger na ya na vie picture okwo na hebo. Ya na vie ojo blog bloggers owe. Ah, iji mi ogbete na. Ọmọ ẹ lọ fi pàṣẹ sí a. You know, the way the thing, owe kokpolo, the man kokpolo, when they self love, even though ona the bog one. But look at the zigbe na so ni we, the blogger ni. Wa me lo na, ma oko ni abi agbe na kan live video. They go when I tana me ga ni. Blogger we video ni. So ni ave ya mu je. Ya na mu isa na mu ye ni ya mi jia. Well, ima ni me hatred of duoni. That is it. All those years on ya. Except of Tana. A blogger we. Ah, mine no zegbe ni. Ah. Your page go turn to cemetery. You can't use my name to build your page. Atuke, ogi mwe bogbole, ole blogger ni. They never go say again, kigiri. Attach your picture, they join am. Now you say you wan come for me. You think say that you go fit use my name build page. Your page go turn to cemetery. You can't use my name to build your page. Wa zara na abia abia. Wa ware we. Amo ngwai. Let nobody call me for phone about this useless woman. O ti jawe. Wa zara de ye kwa. Jibi ya wo were bela via. Jibi wo se were bela via. Wa de o su gwale gwale. Wa de o su gwale gwale. Jibi ya bo la via. Oni mo mani ba ya de to ku gwale marriage ni na. Ku no we na de ya de we go we marriage ni. Ọgazi. I don't say. Ọga gbẹgẹdẹgẹ. Ọmọ we marriage. Marriage. Ọgazi. Okay, mommy, ebe ni mi ave ta o. Eke disrespect. Eke disrespect me na ki. Okay, we no ri sunu ni. Me ve come fire other fear we other for me. Ge okwo na, e wa ke picture me. E pro ni ati oge, ge mi ni ati only time I wear oh my wife, e we. That me oh ya get the video say or whatever. Ona me ha. Why they come fire nyane no do? U ve bone no do ariwo wa. Ge o. Okwo na ma boy ma gba. Oh, that for e wo kan me. Say you went to madam marriage. Thank you. Ya ya me no do. Wa ye me wa la. Wa wo me. Dove ave we marriage of save your way. Uve bwe the man. At least the man dey social media. Ge o. Why do I threaten your life? Eti we tie banner we na do settle down get the video abi. Na do get do sunu je ni we. Na do get fo. O ma sunu je ni we. Eva we na e wo ma. Oge mu iye we ya na oge to insult in a video ni mu iye because a picture me river. Ebi ya je ni no tag na we. I don't get. Emi ni oge.